Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankuguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga, gica ku mara YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ndagarutse mu kiganiro kigira kabiri, tuyage ku ntwari Nyabidaha. Ikiganiro ca mbere mwaracumvise tubabwira Nyabidaha uwo ari we n'ico yakoze. Abatakibonye baze ngaha kuri Nyibutsa Akaranga TV YouTube basubire barabe mu biganiro biheruka baca bakibona ido n'ido. Ubu naho rero tugira turabe amaze kuba ari mu gishora, harabaye ibikorwa vyiwe vyo kubandanya yubaka igihugu, haraba ingoma zitwa Ruciteme na Murimigwa. Ivyo vyose rero bikaba vyahabaye kubera ca gikorwa ciza Nyabidaha yakora co kunyegeza umwami. Umwami rero nawe yarahejeje amaze kurungika ingabo ziwe nazo zigakwirikira ba bansi bakabasanga i Bweru, yaragize ingoma Ruciteme na Murimigwa. Izo ngoma n'ubu ziracahari. Reka rero mbanze ndabaha akanya mwumvirize inkuru ku mamuko y'izo ngoma, ingene vyagenze, murumva n'ingene Nyabidaha yerekanye umwami yari mu kigega akazana icuririzo, hanyuma akerekana umwami ku bakunzi biwe. Hanyuma rero tumaze kumviriza ivyo biganiro, ndaheza ngaruke tubandanye tuyaga. Murakoze. Mu bishimu, mu binogo, rero baratinda barashika hamwe hahandi barabaza Nyamutama, nawe arabarahira kuko ntiyarazi umwasi n'umukunzi. Nuko rero muga mu nyuma baramwibwira, barabwira ati twe turi abantu ntituri abantu ababagizi ba nabi, ahubwo twe turi abantu b'ibwami, turondera ikiziga c'umwami tuze kugihambana iteka. Niho rero yahava arababwira ati nimuze nze kubereka ahari. Rero aca araza, baraduga, baca babona azanye icuririzo, babona arafukuye ikigega, arashizeho ico curirizo. Icuririzo ni ikintu cari kimeze nk'ingazi abantu badugirako. Rero baca babona umwami araduze ari muzima, arabaramutsa. Nuko rero kubera akanyamuneza, abo bantu bo bari biteze yuko babona ikiziga, mugabo baca babona umuntu ari muzima. Rero niho rero umwami yaca ababwira ijambo ry'ihumure, arabaremesha, arababwira yuko igihugu kitavuye mu kaga, igihugu kitapfakaye. Niho rero yaca ategeka ingabo gukurikirana ba bandi iyo bagiye kubahamvya bageze mu Bweru mu Ruyigi iyo babahambirije. Hama rero baca barabarwanirizayo, barabomora gushika muri Tanzania. Rero aca abwira n'abandi kitwa ingabe. Rero amubwira ati iyi kirazira ko hari umuntu ayiturutsa, yonyene yari yiturutsa ikongera ikicura. Carazeye kazirizo yuko hari umuntu ayigezako inyobozo. Arongera aramubwira ati iyi nka bita Murimigwa nayo yari inyana, bayita ingabekazi. Aramubwira ati iyi nayo kirazira ko irenga irembo. Rero umutama Nyabidaha yarabikurikije. Hanyuma rero bamaze kubikurikiza, mu nyuma umwami yahavuye abona yuko mu Barundi hariho abahemu, nka Kirima yamuhemukiye kandi ari mwene wabo, Maconco yamuhemukiye kandi ari umukwe wiwe. Niho rero yaca yiyumvira izo nka zibiri ko bazibaga inyama bakazirya, muga n'ishato zazo baca bazihinduriramwo ibindi bimenyetso. Ivyo bimenyetso rero bahinduye ibimenyetso vy'ingoma, kuko baciye bakora ingoma baca bazikanisha ishato z'izo nka. Maze rero izo nka rero niho bambe izo ngoma niho rero zaciye zigira ubushobozi, zica zitwa Ruciteme, iyindi ica yitwa Murimigwa. 25 niho bahimbaza umuganuro. Rero izo ngoma rero zaratanga ikimenyetso zikavuga, zivuze rero umuganuro nawo ukaca ukurikira. N'uno munsi ziracariho. Rero baciye bazubakira ingoro yazo ariyo yiyi niho ziri, hakaba n'izindi ingoma baciye bakora izo bita interanyi. Izo nteranyi nazo rero hari izo ku ruhande rwa Rushiteme, izo nazo zagereranywa n'abagabo bateramira umwami, hakaba n'izari ku ruhande rwa Murimigwa, nazo zagereranya bazigereranya n'inshoreke bateramira umwamikazi. Rero izo nteranyi nizo ngoma zavuze irya mbere, kubera umwami niwe yavuze ati hariho abiyumvira yuko umwami yapfuye, umwami atakibaho canke yoba yaranyitse, nibavuze ingoma bumve yuko umwami akiriho. Niho rero umurisho wa mbere waca utangura gusamirana hariya, baca barumva yuko umwami akiriho. Rero bariko Ego, murakoze cane, murahejeje kumviriza amamuko y'ingabe Rushiteme na Murimigwa. Mwumvise yuko mu mamuko zari inka, baraziriye, hanyuma insato nizo zaciye zikanwa, zakanishije ingoma Ruciteme na Murimigwa. Izo Ruciteme na Murimigwa nazo nyene zikagira n'interamyi. Murahejeje kubona rero n'ingoro y'izo ngoma, murahejeje kuyibona. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, ikiganiro c'uyu munsi turibaza yuko mukironkeyemwo ibitari bike. Murumvise ivyo Nyabidaha yakoze mu gufasha igihugu, niho twavuze yuko nawe yokwitwa intwari, kuko urumva ko nawe nyene yakijije igihugu cagira kigwe mu kaga, hama aranyegeza umwami, umwami nawe arabandanya yubaka igihugu. Nuko rero twumvise yuko hari n'ingoma, haravutse aho mu Gishora ingoma zibiri, Ruciteme na Murimigwa, nazo mwumvise n'uruhara rwazo mu kubaka igihugu, n'ubu zikaba zikihari, zirahurumbirwa n'ingenzi, kandi abaje mw'izo ngendo zose baragira ico baterereye mu kubaka igihugu, kuko ingenzi zirafise ico zitanga iyo zije kuraba. Aho baca hose barakoresha imiduga, hari n'abavukure basaba uburaro, aho hose barakenera gufungura. Ivyo vyose bituma ingenzi zinjira mu gihugu, biratuma ubutunzi bw'igihugu bwiyongera. Murabona yuko imico kama yacu ifise akamaro kanini mu buzima bw'igihugu. Reka rero jewe ndabasezere, tuzosubira mu bindi biganiro vyo hanyuma. Ndababwire nti mugire amahoro, umwe wese agire aho aba yubahwe, aganirire n'abandi ibijanye n'iki kiganiro, nabo bazocumvirize. Murakoze.